Para iniciar este encuentro de hoy, te quiero proponer una experiencia sencilla pero esclarecedora. Cierra los ojos por unos instantes y escucha mi voz, así como la música que la acompaña, y reflexiona. ¿Quién realmente escucha? ¿Es tu cerebro procesando sonidos a través de tu oído? ¿O hay algo más profundo que vibra con esto que escuchas? Claramente, en todas las culturas se habla de la existencia del alma y siempre ha surgido el debate de qué es realmente el alma. Respira profundo y percibe esa sensación de que quien escucha es algo más allá de tu ego o tu personalidad. Si lo has logrado, estás en contacto con tu alma, donde reposa toda la sabiduría del universo. Somos un hilo del gran entramado del universo. Esa alma que eres realmente, que es tu verdad absoluta, forma parte de una estructura infinita donde todos estamos conectados energéticamente. Y cuando digo todos, me refiero no solo a los seres humanos. También hablo de animales, plantas, minerales, agua, aire, estrellas, planetas y galaxias. Antes de llegar al centro de esta conversación, debo decirte que en nuestro interior tenemos todos los medicamentos para sanar cualquier enfermedad. Por ejemplo, la coagulación es un proceso químico que lo realiza nuestro cuerpo de manera automática. Nadie piensa, oh, me he cortado y estoy sangrando, por lo tanto debo iniciar un proceso de coagulación de la sangre para sellar la herida. Eso sucede naturalmente. Y de la misma manera, con infinitos procesos. Y es por esto que la armonía interna es tan importante para lograr un estado de salud perfecta o recuperarlo si hemos enfermado. Las emociones fuertes pueden desencadenar reacciones químicas reales. Por esto es importante tener atención sobre nuestras emociones y lograr esta sensación del ejercicio inicial, la conciencia del alma ilimitada por encima de las reacciones de tu personalidad limitada. Los sonidos de la naturaleza están en la memoria genética y tienen los ritmos y ciclos del universo. Y a través de ellos podemos resintonizarnos y sanar. Es por esto que recomiendo en esta oportunidad el siguiente ejercicio. Intenta la mayor cantidad de veces al mes que puedas asistir a algún espacio donde tengas contacto con la naturaleza. Bien sea un campo, un bosque, un río o una playa. Siéntate cómodamente y cierra tus ojos.
Escucha todo cuanto puedas con una especie de lupa en los oídos. La brisa tiene un sonido, las hojas de los árboles al ondear por la brisa también tienen un sonido. Las olas del mar cuando danzan a la orilla de la playa, o el murmullo del río deslizándose en su cauce. Todos estos sonidos tienen dentro de sí los ritmos y las leyes del universo, que a su vez residen en tu memoria genética. Y al estar en contacto con ellos en meditación profunda, lograrás equilibrar todo tu sistema energético y físico para mantenerte sano o para recuperar la salud si te has desequilibrado. El sonido de la naturaleza es el sonido de tu alma. El poder está dentro de ti.